Ya. Lai ta, lai ta pi. 100 bou kila go chu auto khat na. Kho pui, kho pui. Kei adam na lai kei jumen nang achi ka gu nei ta. Na du du na ta. Hello guys, na kimuto kit tau tin. Masa penin, chuchu na ra. Kai lem chiu ve na. Chule tuni kho video sem ding chu le, thumbnail a namu bang a chu. Masa in thil ka tho pen han chu tuni kho hi. Jan hi a chu, jingkah la ka sem ta ve na, jong a khoma ka phut doh par par na, tuni kho hi aban kai jom ding hin. Che, si khau ka la hone. Ile, tuni kiman ka ni, hung ma hung nop kit ding na. Chen bula ko na cha cha na ve vin lang. Like, share, subscribe na bol pe ding kan sem e che ka jinu. Tua thi khau ka la hon na che. Tua hi ti chan kai sem don di di kai han pon. Jong le, sem thei khoma kai sem kit diu hin. Sem nga chu budget lhom thana kai kin sem na na gel to bang lo di hin. Ti chi jong le, nasa deuvin, ana ve kit ni tin, teni nong, kun chu ta, video kan sem pi han ding hin na. Ti chu hin, Haosapu ei sem pi ding, ei sem pi hon ding hin na, mi la ni tha kigoi jou lou. Hi ja chu, Haosapu ei sem pi hon ding, tua thi khau ka la hon. Le in thun lan teng kiman cha na chu, in sem na ve na dam vai le, som ka lo ka hi in pha hin lo lut va ding hi tan na. Ti le na nga jing tin, tua hi, in lang kile pian tan. In sa lang chu, na ve tin na. To. Ina chu ni sa ngon han tu na. Sei tang ma. Sei tang, na het le, tin ka he poi. Ka jin thi kha ong sei di he. Ina ija le jong ina kisa. Sei tang ba. In ban kisa. Ke, ti le, in lang sun ta phating. Man cha chu, ana ve tau ti na le. Sei tang. Tua in sa chu kan pan tauvin. Che ta na ka in sa chu. Haosapu he ma hin. In ei sa pian. China, in sa chu. Lai a kona khu, lai te khu hin na, te khu. Go a ka kar hon hin. Chik thil ka lo hon. Tan hi ka sa to hon ta ye. Tan hi na. Tai pi le kan sa pe jing hon ding hin na. Ve ding hin. Chik ka ji nu. Na ve o. Thua ve ho. Ka Haosapu chong ngan hin. Ne ma ne bo hin na. Lin lu hi la hi. La kona khu. Ti na. Ipi ti ka sa dam ti chu ka the na lo ta kisa pan pan hi ja hi. Pi le kan sa pe han ding. Zulam teu na. Kan sa dam ta kan sa pe han. Na pe ding hin. Na to ma pi to la pui ji na. Tua hi chadon pha. Ne thei ni na. Na du le kila o. Ka sun lo le ang. Ke ya di. Cha Haosapu, ma theng ka sa on hin. Tua ne thei ne pha. Sun chadon. Ka dinu tong lo va, ne thei ong ne. Kine tong. Nga. Tua hi video khat ka sem na. Chu, tua in hi, kei in le ka sa uvin, chu ka nu in, ka in uva thil hung thum dam, hung thum lou dam ti chu. Ama in sei ding ahi na. Tua ka nu in hung sei ding, ka in sa chai tiu ka um doh teng, thil hung kithum dam na, ngaichat, adeh ngai, hung kithum dam, hung kithum dam ti chu. Ama in sei sa ding ahi na. Chi video YouTube a ka in upload ding. Ahung thum kha ahile, chi video hi, ana vet ding na jo sei ding na. Chu. Sei ta le. Nang ka in ka sa doh teng thil na thum dam, ahile le. Thum pong he ta na kitep dam. Ka thum ngei ngei le a pet pet in thi nge kei Pathen in dam nei pe la ka chapa a len pa ka mu a len nu a um na. Ai, na thum lou ding na. Thum ta. chen nge. Ni to a ve jouse na hetpi diu na. Rong ala ta a hetpi ding sei ding. Tai house pu. Ka house pu ta he ama ni pi sei tham. Paominlen hi kei a dinga ka pianpi ka bang. Insunga kona kai ja thil neocha khat jong ka toh kha lhon lou dia, thing a nung a gan a gan a ka tha lhon ding. Kai a ti chu ka ham, sei to kai a ti chu ka ham. Hello du ya. Paominlen pa, ahin Paominlen a neo jo ahin. A thing a jong a i na ima jouse a i dei jeng. A thing a nung ka man ta le. Tai dang. Tuni hi, Paominlen in ka sa u hen kin chon na dinga chu. Anu in ong ima thu nom lou ding, ahung thum ta lou ding, house pu weakness um in, kei kou min. Tin le, Pa Kaiya, a thing hetna mun jing a thing kila lou. Ama homa hina hetpi ding. Chu chu hina tuna ka kidepna chu. House pu in ka pa thil khat nang ka toh kha lou ding tin, ka nun na in ha thil khong thum lou ding tin, ama hi hetpi na. Weakness. Na weakness ama hin. Ama hin hong, ama hin hin, jo ti mi jouse na het soh kei he ta he. Wai ka pe pa jong Bihar a ko na ahin ama jong weakness ahi. Weakness ding ama ka ko be ya pot hong ipi pot pot ta ge ding a hong kisa. To a chi. Chen he phon ta, amani mo sa ne na. Itabang sa do na dia. An na ma nop de. Ne the ni number. Ne ne, bye bye ti ta. Kai ka. Ase he iphang pa. Ase he iphang. Insun. Insun na. Insun na hi. Go a ka sem han ta ye ke ni hin. Modify ka bol na na. Thinglhang pa style a ka sem han. Go a. Thing a bol a thing lam lou ja go a na. Ka bol na la na la cha cha. Pai insun an sem din. Go ni kha la go jong get mai thei ya. Asa e na sen. Kiche la han ta. Kinga to di hi. Ka in sa hon ai thing mui da ta bo ngen. Mel a lien dom hi la ka ti e. Go chu neo thei la. Tahi thil kan a vi pe hona na. Lo te mol kang ka thil lut pe ji hon. Lo tiang. Cha na. Cha chi pa hi na. La ka kil be hana ta ka man ne hon ta na. Chu ka sei manga chu budget lhom cha khin bo hi ya chu na. Thing ho, kichole man tam val ya thing chu ka hin cho jo hon lo. Gong ngen a hi ka hin bo hi na. Chong go jong toi bei kit ta. Bei kit ta. Jing la teng go jong hol kit ngai ding che khat. Tai khen vi pe hana cha mo ka heng kilut pe ding na. Tai khen sa pe han de he. Pa ding. Ama ko ba sei to ama rom gela na pe pi se la sei ta. Ba ya um na di. Chi tai na. Chan hi ka pon tai. Sa jo te hong na hong nop tho de. Ke tai ka in sim hon ding. Ta hong sim tai. Chukna ta hong thilut pe tan. Tai ka bol pe hon ding he. Bat bana na. Ke, chu hi tan. Ti le. Jo lam pha teu na. Ina vet kit ding chan ka pa dam ti kan vet sa kit ding tuni ma hi chan ka bol chu dam ti kan ai lo. Ka bol jo khom kan vet sa ding kit lang teu na ina vet jing ding he. Okay guys, to chun, ti le to hi, ni sa lang hi tan na. To hi pung 4 le keh lang hi tan. To pung 4 le keh lang hi tan. Ka in sa on jo chi tan na. Chi tan to hi chan ka jo nan to hi thing hi. Kivah tete ngai tan. Ti dan chu achung hi lawa kin la dinga, anoiya thing ngai na. Sia hi, tua hi, haosapu toh na, kasahpi pa toh, kapa toh chun tua hi, tuibong langa ka vet hon ding na. Okay. Tua chun ipi le, thing chu na. Thing chu ka kai tan. Koi ham ti le ka kaipi pa hi. Chu na. Beng lam. Hello, koima um lou diu hi na. Ama hi. Pha mama jeng na. Sum nei lou lai ta hin. Midang hi le ji le janga la di hi na. Ama hi jala, 100 bou ti hin. Jong le. 100 jong me a sival jeng in nau. Ima dang ei dang ei mi kitoh lou an koi thing kikai a 100 ga pi chu. Hithei lou mong mong in jia chu. Jani chu na chang sala ka pi tong nom lou hi na. Ama hi mi phatah hin. Ipi le ama jala thing. Jou ti khun pesa dun na. Tam ta kai kai pha le, adan chunga kai cheng di ke he o. Ti kha behseh tong o. Kei in kinei nai lou a nangin tua in na sa pan ke de, kei in nei nai lou ke ya na. Ya chu hai, hoi ta den ni sa ro le na. Aning lang khat bia chu in sa na kom lou. A sunga khu, jat a sunga khu na. China ma he. Tunia hi. Che ho, plaster ho ka tha pi ya, aning lang khat bia ke chen lou le. Na ti lou na he pi. Pha mama jeng na. Ama hin, ima kihilou, amol pen le lhinglel pen, aman ka khosung a hung chot u hin na kiphat a, lampi hung che ve jeng, ama hung na chi lou che. Phone deh du jeng. Jong le ngailu, im jouse ngailu na ja hin na, ama ei ngailu hon mama jeng in. Nge, nge. Jeh chun vel vel le ama chung kipa thu kahin sei na. Pi na. Sa hi. Ama ring a pi na. Lai ta, lai ta pi. 100 bou kila ko chu auto khat na. Khopui, khopui. Kei adam na lai kei jumen nang achi ka gu nei ta. Na du du na ta. Ta hi. Sota wa. Sota chu oi. Wa che phei di ta hi. He ka leng na che na mela. Hey, kalo de, kalo de. Ke ache ta hi. Hey, bye bye. Tua hi thingpu chu na. Thing hung thahpi chu kan sa ding na. Ama tam hi. Chu na. Chuja hi hung tha in. Pi 12 hi na. Chulai a hi. Jan hi. Ka in sa ve ho hi jan hi. Okay. Hi guys. Pi na 100 na mu hi long. Kipa thu ka sei tang. Pi nang koma ipi kipa thu ka sei. Ana vet de chu, YouTube ma hi vet de chu. Ama vet de chu le, ama vet ja kipa thu sei. Idea kei koma na sei jo. Sei tang. Kipa me, boy damsel in nang. Asanga tam jo nem jo ni pe thei din Pathen phatthei na pu no. Ahung kithum, kipa thu sei kiti ahung kithum be kit ta chu. Okay. Tuna hi, chan chu hitan tuna video sem u chu. Idam uva hile. Jing teng na. Hin jom be uva hile, jing teng chu. Aban chu hin la be ding tan, tunia ding hi chan chu tan tin. Video hi chan na ve, pen like ma hile, jinga ding pa na ve tha be na, na sao le le. Ana ve chan ti chu, ka hin tiam nom he tua hi. Chan chu tan tin le tunia ding ana. Okay, guys. Tua hi, jingkah hitan na. Tua jingkah pung 6 lah ho hitan. Ka hung ka tho tho uva tua hi. Ma hung kiphit theng uva. Gosa la chu ka len thei kit hitan na. He, bazaar nak se banga chu. Tuni kho kiman chan na ve kit hitin. Hiang le tuni kho video chu. Full ana. Ina ve ding hitan. Ti chu ka he so hin na. Hichun tua video ve chan ho jong, ana ve lhung kit lang tuni kiman chan hi, tuna hi kho le, lavang khong kilhon ding, tua hi go hi, abang jut ding pa na, abang jut ding a pa hin, chikala ding abang chu tuni chu kahung jut man lou leo, abang jut chu vlog nang te na vet ding hitan na, vet nom va na vet diu, tua hi pi le khong. Pi nu to, ka nao pen, ka nao nu to. Basa chu ka che phei uvin. La thei dana. Tuni kiman ja kan la kit ding hin. Hichun. Thanom pen na ve kit ti chu. Kan he sa he tua kipat dong tai. Tua hi, gopa chu ka hung thung tan tua langva khong kil ding hitan na. Tua langva ka hin kil ding hitan. Buhen to, Sesei to. Kei. Kei, ta hi ti le. Chi kei khao. Lama kila kong len to ding ta ye. Okay guys, to chun go chu ajouva chu, jingkah langa kache uva chu, thokang tam val to. Kil uva chu video kan le man tapon na jingkah chu kasat uva, kasat khol uva, ni kapo uva in la kache phei uva chu lang uva, ajouva na ve na chomcha kahin la chu kil thi chon, kikil ahi tan tua hi, akil cha, kicha lou khelou na, tua hi, kihong go chu ka vel po kit u hitan na. Chu, tua second round, tua hi nilhah lang, pung 2 lang hitan, pung 3 lang hitan. This is my wife. Neo, hi ang tiu. Hi ang tiu. Nati lou hung su hi ve tang. Tua hi, go hi, laiya thup hin. Ban le, anoi langa khu na a um in, tua hi ipi le go hi, pasal ho sese ni, pasal ho mi thum mi li kive ni ni a kapo ding, numei te khat a po le, 10 kapo doh, 12 a jingkah a, ni kapo doh tauve na. Chu hin ipi le tua hi kahung chesuh ding, jote in lang te, ichan chu, ichan kaphau tau na lang uva, kil chai tam, kil chai lou khelou hijongle tuni kho hi, video chu hin chai diu hitan na. Abang jun ho vang chu jing lang te, vlog ngai nabol thei, nabol kit ding na. Ipi le tua hi kasat chai tauvin, tua hi kahung chesuh ding hitan. Kimanchahna chu, aban ban a kahin lah peh jing kit ding hi na. Nave peh kit ding hi na. Ye. Tua hi kahin kaho chu, che tan na. Che ma hon kai, kajinun. Che kai. Lungdei in. Thim. Lungdei in. Ni kai. Kanamin. Che kai. Ken na. Ken. Che kai. Tua hi, koi het hung lhung nai pon, mi khat hung lhung nai lou. Chijat hi, tua hi kakai hi na. Tua hi in kalhun diu hitan. Khatvei ga kichol pa hon, ipi le in lhun lang tiang. Na vel tin na. In chu ichan a nasah doh tauvem. Kasah doh tauvem ti chu. In lhun lang tiang. Ana ve tau te le.